Hamuna laenami, ibotonami, saluhutna ma hamuna pomparan ni namboru niba na tahaholongi on. Molo hami laemuna, boi do ra mungkin marsejarah, ahu marompung ma tu ompungmu. Molo hami angka laemuna, angka tulangmuna so lambang huting, na sisada ulaon do hita, sisada las ni roha do hita, sisada lungun ni roha do hita di partuaon ni namboru niba on. Lae dohot hamuna ito, dung nang na piga-piga taon on, antar sian sainganan do hita. Jala jotjot do hita marturi-turian soal tu parngoluon on dohot tu soal paringanan on. Hea do idokkon namboru on tu ahu, manang na boha pe amang, ingkon tinggal dison do nion laem on di Huta Tinggi on, mauliate, mauliate hami. Jala molo hubereng do hami angka laemu, hami na marhahamaranggi, tung so piga pe hami nang dison, na salah pengertian do. Kebetulan nantoari, ala adong ulaonku nantoari tu Tarutung, ndang dohot ahu nantoari tu punguan i. Alai na dohot do ahu disi. Ala dison i do hami angka na marhahamaranggi. Jadi laengku dohot ho ito, so tung manarita badanmu dohot tondim. Molo adat naung hupungka hami disan, anggo sabotulna di ulos songon on, ingkon pasahathon ulos na hapal do hami, ulos na marrambu do hami, ulos torop rambu tu hamuna pamoruonnami, baoa na menandakan naung marhuta hamuna di tonga-tonganami. Alai lae, leleng adong na pinaimana, hatop adong na niangatanna. Tung manang andigan pe hupasahat hami tu hamu lae, angka di ari na uli, di ari na denggan, ba uli ma roha ni itongku dohot laengku. Gabe ma tulang. Nunga masisungkunan hami, hami na marhahamaranggi, laengku. Jadi manang na boha pe pangalahon i, na jinalamuna nantoari pe, na sisada baen do hami disi, lae dohot hamuna. Mauliate ma tulang. Jala tung di jabu pe hupasahat hami tu hamuna i, ba unang manarita hamu itongku. Olo tulang, olo tulang. Jadi on pe nuaeng, i ma naung mambaen parboaboaan hamuna tu hami hulahulamuna na so lambang huting, baoa na naung marhuta hamuna di huta naung tinodomuna. Huhalashon hami do i, hami angka tulangmu. Jadi tung manang andigan pe na dibaen hamuna pesta ni hutamuna i, leleng adong na pinaimana, hatop adong na ikanna, uli do rohanami sahat disi. Olo tulang. Anggiat ma manjou sian na dao, mangkira sian na jonok, pansiaran ro di hamuna. Alai anggo ahu hirimpu rohangku, ndang jolo matua dolok on namborungkon, asa marhuta hamu nian di Huta Tinggi on. Hape songon i ma pambahen ni Tuhan, ndang sangkapmu, sangkaphu do inna Tuhan. Molo tung di partuaon ni namboru on pe nuaeng, laengku, gabe dapot hamu parhutamuna. Pamasumasu ma Amanta Debata antongan. Anggiat ma di pudi ni ari ni namboru on, ditambai Debata ma tongtong di hamu di hatutubu ni anak, di hatutubu ni boru. Lumobi ma di bere niba, sai anggiat ma ito hira hamu na dapotan rongkap ditumpak Amanta Debata. Jadi tung songon i pe nuaeng hata sian hami hulahulamuna na mangojakhon hamuna na naeng marhuta hamuna di Huta Tinggi on. Basa ma Amanta Debata antongan tu joloan na ro, sai pasu-pasu Tuhanta ma hamu saluhutna, ba boti ma. Ima tutu, mauliate. Asa dohononnami ma songon hata ni situatua, asa bintang ma na rumiris, ombun ma na sumorop, anak pe tong di hamuna di pudian namboru riris, borumuna pe tung torop. Ima tutu. Asa bintang ma mata ni ari sangkap binsara, marsinondang ma bulan sangkap sundutan. Ditumpak Amanta Debata ma antongan di hamuna tutubu ni anak na marhahamartahi dohot borumuna na marhahamarparulan. Ima tutu. Asa sahat solu sahat ma tu bontean. Nunga hupasahat hami hata na uli hata na denggan tu hamu, sahat ma hamu saluhutna, horas na gabe, ba boti ma. Ima tutu. Horas na gabe. Mauliate. Jadi na mangihut mandok hata pasupasuon ma hulahula paradaton bona ni onan manang pargonggom. Raja ni angka amangboru. Olo tulang. Tung mauliate do tutu do dohononta tu Tuhan i di ari na uli ari na denggan. I ma di ulaon parsarimatuaon ni ompung Ismi Marinda boru di bagasan partingkian on. Tangkas ma tutu ditangihon Tuhan i di pangidoan ni saluhutna. Molo pe na ihut-ihut nangkiningan mulai sian na mamungka sahat tu hami, hami ma ra panumpuli sian horong ni hulahulamuna. Nga riris songon na madabur, jojor songon na marsuan, na pasahathon hata na uli hata tangiang tu hamuna raja ni pamoruonnami. Anggiat ma tangi sipareon ni Tuhanta na martua Debata di saluhutna di pangidoan ni amanta raja inanta soripada tu hamuna bona ni hasuhuton secara khusus tu pinompar ni ibotonami on. Parjolo sahali di hamuna na mardongan tubu Toga Simatupang secara khusus di Siburian. Mauliate godang do dohononnami di hamu angka amangboru dohot namboru angka ito. Ala tangkas do mulai sorang bapak ni si Marinda on mangida ari na tiur ari na holom di portibi on di jolonami do. Jala tangkas binoto manang songon dia dalan ni parkekeluargaan. Di siala ni mandok mauliate do hami di hamuna na marhahamaranggi. Ndang tulus ulaon on angka amangboru angka lae molo ndang ala ni panuturionmuna. Sai anggiat ma dipasupasu Tuhan angka na nijama ni tanganmuna. Dilehon Tuhan di hamu hahipason ganjang ni umur. Asa lam tu sada nama hamuna songon daion aek di hamuna angka na marhahamaranggi raja ni pamoruonnami Siburian. Asa penggeng saur matua ma angka na matua, timbur magodang ma angka na metmet. Tu bisukna tu pistarna angka parpinomparon di hamuna saluhutna na sasuhuton. Asa dohononnami ma songon hata ni na matua. Asa balintang pagabe tumundalhon sitadoan. Ari ni hamuna marga Sianturi do gabe, ala tung tangkas do hamu marsiurupurupan. Ima tutu tulang. Suang songon i ma di amangborungku bapak si Marinda dohot di namborungku. Tangkas dialualuhon ho do nipim tu ahu. Mulai sehat dope ibotonami on, maranganangan do ho. Sai dihatahon ho tu ahu, ingkon dison do marhuta tulang. Adong do pungkapungka ni dainang on, sian angka da tulang i di tuhor tano santopak. Jala ingkon i do baenonku parhutangku nimmu tu ahu. Mauliate ma di Tuhan di sangkap ni rohami i patur marhitehite ungkap ni roha ni anggi dolinami, i ma na sian Huta Gurgur, Sosor ni Apoan. Dilehon ma parhutaanmu, jala tangkas do nga diririt ho goarna, i ma na gabe huta Simangonding. Di siala ni tongtong do hami sian hulahulam, hulahula pargonggom martangiang tu Tuhan i. Asa anggiat di pudian ni ibotonami on, di sangkap ni rohami, tongtong ma dipasupasu Tuhan angka na nijama tanganmu, turtiur angka pansarianmu, sehat ho, sehat nang angka beberenami i. Asa boi tutupanmu naung nihataonmu tu angka amanta raja tu inanta soripada, ala naung tangkas binoto, holan parbuabuan dope dibaen ho tu anggi dolinami, i ma tu tulangmu, tu raja i na sian Sosor ni Apoan dohot sian Huta Gurgur. Sai jumpang ma na tingkina dapot na dijalahanna di tingkina. Ulahononmu ma i sesuai dohot na nisangkap ni rohami, pasupasuon ni Tuhan ma i. Di partingkian on, tung parsiat do rohangku tu ho, amangboru bapak ni Marinda. Jala memang tangkas do binoto di halojaonmu. Anggo hita nian marsangkap, ingkon tung tu ganjangna hian dope umur ni ibotonami on. Alai hata ni Tuhanta mandokkon, jolma sumangkap dalanna, alai Jahowa do na patulushon. Nga dipatulus Tuhan i do sangkapna. Ingkon on nama umurmu, ninna tu omakmu on, i ma ibotonami on. Nga malum be saekna. Pola do marungkitungkit ho tu dolok tu toruan, laho mamboan ibotonami on di parsahitonna. Alai rencanami, on ma rencana ni Tuhan yang terbaik. Sidohononnami tu hamu na dua, anggiat ma tu ganjangna umurmu, di ho ito, dohot di ho amangboru. Sai tu sehatna ma ho pagodang-godanghon dakdanak na pinalumehon ni Tuhanta tu hamu na dua. Anggiat annon nunga ojak ho di tano na nilean ni angka tulangmu di ho, ojak ma di ho parsaulian, ojak ma di ho hasangapon, ojak ma di ho nang angka hagabeon. Marhite ulaonta di ulaon parsarimatuaon di partingkian on, dapotmu ma angka na jinalahanmu, jumpang ma angka niluluanmu. I ma tangiangnami, tangiang ni angka hulahula paradaton na adong di bona ni onan on. Sidohononnami di ho amangboru dohot namboru, molo tung pe di dalan ni tangiangnami pasahatonnami ma annon sada ulos, asa tung sada ho dohot ibotomu on mangalului angka dalan ni ngolu tu tingki-tingki naeng ro. Nang songon i tu berengku si Lastri, tongtong do hami martangiang, unang padokdokhu pingkiranmu, so tung gabe sega di angka parkarejoanmu. Tu sehatna ma bere. Anggiat di pudian ni ulaonta di bagasan sadari on, i ma ulaon parsarimatuaon ni umakmu on, ditongos Tuhan ma rongkapmu saut, rongkapmu gabe, jala rongkapmu tu na saur matua. Molo tung di dia pe ho maringanan, tangiangnami hami tulangmu sian paradaton, tongtong ma mandongani ho, asa anggiat dipasupasu Tuhan ho di parkarejoanmu nang songon i di pardalananmu. Jadi songon i ma sidohononnami tu ho amangboru dohot tu namboru. Molo tung sada pe dalan ni tangiangnami, na sian tos ni rohanami i, asa tung sada hami manangianghon ho tu Tuhan i, dipeleng Tuhan i ma sipareonna saluhutna di pangidoannami i, di pudian ni ulaonta on disahaphon ma tu namborungku dohot tu namboru. Songon i ma tu berenami si Lastri. Jala pangidoannami, sapanjaloan ma ho dohot iboto on. Sapanjaloan ma hamu. Jadi di hita, hamuna di ulaon parsarimatuaon ni on ibotonami on. Asa saursaurannami ma songon hata ni natuatua. Asa bintang na rumiris ma tu ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Di pudian ni ibotonami on, di hamu amangborungku dohot namborungku, tuan anak ma hamu riris, boru torop, donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Songon i di ibeberenami si Lastri, asa jumpang na jinalahanmu ito, bere, dapot ni luluanmu, tibu ma ho dapotan rongkap. Asa sahat ma ho tu martambatamba las ni rohanta tu tingkitingki naeng ro. Songon i ma hata sian hami hulahula paradaton, pasahat hami ma tu hamuna. Jadi mauliate ma rajanami, di bagasan tingki on di na ro hamu tutu raja pargonggom. I ma di na pasahathon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Ganjang ma tutu barita gabe, ganjang barita horas tu angka ari na mangihut on. Dalan ni tangiangmuna tu Tuhan i. Alani i ma rajanami, di bagasan las ni roha do hami manjalo i, tarlumobi ma di ianakkonnami dohot di parumaen dohot di borunami. Alani i ma rajanami, sahat ma na uli, sahat ma na denggan na pinasahatmi. Mardomu tusi rajanami, molo tung dison pe na boi hamuna husombasomba hami. Marsomba sampulu jarijari unduk dohot simanjujungnami rajanami. Otik so sadia na boi tarpatupa hami. Dalan ni somba ni uhum nami tu hamu rajanami. Las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimuna. Didok natuatua, ndang sundat pulung nang so sangkut gabe padia, ndang sundat uhum patupaonnami nang pe so sadia. Alani i rajanami, rade ma raja i manjalo otik so sadia na boi tarpatupa hami. Borhat ma hamuna. Gabe, amangboru. Tung las ro situtu rohanami, hulahulamuna, i ma hulahula paradatan, hulahula pargomgom. Di na ro hamu pasahathon piso na balga i tu hami hulahulamuna, pasahathon somba ni uhummuna, somba ni adatmuna tu hami hulahulamuna. Hami pe hulahulamuna martangiang do tu adopan ni Amanta na martua Debata. Anggiat di pudian ni ibotonami on, singkat ni piso na pinasahatmuna tu hami, ditongos Tuhan ma di hamuna gabe na niula, sinur ni angka papahanan. I ma tutu. Asa boi muse di ulaon marharoan marharoan di tingki-tingki na naeng ro, boi jagar sian on pasahatonmuna tu hami hulahulamuna. Asa dohononnami ma songon hata ni natuatua, asa bagot do na marhalto, dolok na marrobean. Horas ma hami hulahulamuna manjalo, marlipat ganda ma di hamu borunami na mangalean babu. I ma tutu, rajanami. Lanjut tu hamu amangboru acaranta. Jadi mauliate ma di hamu amang raja, inang soripada, ala nunga kesepakatanta marsipanganon jam 1. Horas. Buka bisa non na mardongan tubu, ro ma hulahulanami sijalo bonabona dohot Sandok, dung sidung na mardongan tubu, ro ma sude nasa na margoar horong ni hulahula. Parjolo ma hulahula sijalo bonabona Ruma Gorga sian Lumban Huti. Mangihut ma muse hulahula Sinaga sian Siantar. Mangihut muse hulahula Sinaga sian Siantar. Mangihut hulahula sian Siantar. Mangihut ma muse hulahula Tampubolon. Suang songon i Manurung, raja ni paradatan dohot raja pargomgom. Songon i ma hupasahat hami goragora tu hamuna saluhutna. Ro ma hamu angka rajanami. Jadi mauliate ma, adong kesilapan. Jadi dung sae hami na mardongan tubu. Sabar ma tu hita sijalo bonabona. Iya. Sabar jo hita. Hulahula sijalo bonabona. Jadi nung simpul annon sian paradaton Sitolu Huta, hupasahat hami ma tu hamu rajanami sijalo bonabona na sian Lumban Huti. Jadi laos songon i do di hita marga Manalu sijalo bonabona na sian Lumban Huti, Huta Gurgur, Sosor ni Apoan, dohot dongan tubunami na adong di luat on. Asa rap hita raja ni dongan tubu, suang songon i ma borunami, lumobi ma tulangnami Debata Raja, asa rap udur hita angka rajanami. Udur ma hita. Dung simpul annon, i ma sijalo bonabona sian Lumban Huti, raja i Ruma Gorga, mangihut ma annon sijalo tulang bona Sinaga sian Siantar. Mangihut muse ma sijalo sombasomba na parjolo dohot na paduahon, tong na sian Siantar. Sekaligus ma hamu angka tulang. Jadi nung simpul pasaporumi angka rajanami, tabuat be ma jolo hundulanta. Horas, horas ma tutu angka tulang. Ima tutu. Dung simpul hulahula sijalo bonabona, mangihut ma hulahula nami raja i Sinaga na sian Siantar. Sekaligus ma hamu raja nami dohot sijalo sombasomba, alai tong do tu hamu do tong parpeakna. Mauliate. Di hamu boru nami, lae nami, molo dung simpul annon saluhutna sude, baen hamu hian persiapan di dapur umum. Marsipanganon ma na hita. Horas angka nantulang. Hugoarhon hami ma hulahula nami sijalo tulang bona Sinaga na sian Siantar. Sekaligus ma angka raja nami dohot sijalo sombasomba i. Unang hulahula. Gabe. Dung simpul annon hulahula nami marga Sinaga, mangihut ma muse tu hamu simatua nami Tampubolon na sian Tangga Batu. Di hamu boru nami, baen hamu hian persiapan sian i, marsipanganon ma na dung simpul pasahathon parbue pir. Horas ma angka tulang. Gabe, gabe. Horas ma tutu. Jadi hupasahat hami ma tu hamu si raja ni hula nami Tampubolon na sian Tangga Batu. Ro ma hamu angka raja nami. Horas ma angka tulang. Dung simpul hulahula Tampubolon, laos mangihut ma muse hulahula Manurung. Dung simpul hulahula Manurung, hupasahat hami ma tu hamu hulahula nami na mangidakhon hami Simangonding na sian Lumban Huting. Dung simpul annon i, hupasahat hami ma tu hamu raja ni paradaton nami manang raja ni pargomgom na sian Bona ni Onan. Di hamu boru nami, lae nami, baen hamu persiapan sian i. Baen hamu kabarmu sian i. Tuhan on. Ndang sari be. Annon pe berkelanjutan. Santabi, berkelanjutan dope, ndang sari be simpul dope acara. Boru nami dohot ibebere nami. Sude hamu na mangkaholongi hami, pasahat hami partingkian on tu hamu. Mauliate ma. Si Mose hamu mangalusi. Hami ma i ma hulahula na mangunjangkon huta Simangonding na sian Lumban Huting. Dung simpul i hugoarhon hami ma tu paradaton bona ni onan dohot na raja pargomgom na di bona ni onan on. Molo acara na selanjutna annon pe talanjuthon amang. I do di tu tonggo parhobas jam 1 ingkon marsipanganon. Molo nung simpul hulahula raja pargomgom, laos mangihut ma di hamu saluhutna na marholong ni roha tu hami, boru nami, bere dohot ibebere dohot aleale nami. Mauliate ma angka raja nami. Di hamu boru nami, bere dohot lae nami, torus siap-siap hamu san. Jadi songon i ma di hita saluhutna horong ni hulahula. Asa rap rinding hita dison laho mangkatahon parbopirna di hunti ni angka inanta. Mulai sian sijalo bonabona, tulang bona, sijalo sombasomba, nang songon i tu hulahula parsiat dohot hulahula pargomgom. Molo tung sada pe mangkatahon, tung rap dapotan uli ma saluhutna pamoruonta. Jadi asa rap rinding ma hita dison. Jadi pinasahat ma sian hami sijalo, sian hulahula pargomgom, pinasahat ma tu sijalo tulang bona, bonabona. Nami, aleale nami dohot saluhutna. Olo, mauliate ma. Mauliate ma di hamuna saluhutna boru nami, aleale nami ma saluhutna, tabuat ma hundulanta ala marsipanganon nama hita. Jadi, sokata angka, ima di angka parbue pir na nihuntu ni angka nantulangmuna, na pinasahat nami nangkiningan tu hamuna raja ni pamoruon nami, asa dohonon nami ma songon hata ni natuatua, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondi ni hamuna saluhutna na sahajuhutan marga Sianturi, lujuluju manang angka pansamotan. Boti ma angka amangboru. Ima tutu angka raja nami. Gabe ma jala horas, talanjuthon ma acaranta. Oke. Ma tutu parjolo tadok tu Tuhanta. Jadi holan sada do sidohonon nami nama manambai otik, tetap ma hita marhaposan tu Debata, ala i do sulusulunta di ngolunta siganup ari. Jadi annon sesuai dohot hak manang ketentuan sebagai anggota di Ciunta Ciumar Siurupan Aek Raja, adong ma annon siboanon nami di bagasan tingki on, didok ma i najolo Dakesma, manang sonari STM Duta, Serikat Tolong Menolong Duka Anggota. Baru tamba ma annon sesuai dohot anggaranna dana sosial. Ima na naeng sipasahaton nami bagasan tingki on. Jadi santabi ma jo, saotik husahahon hami ma songon dia dibahen keanggotaan ni natuatua on di CU Ciunta Marsiurupan Aek Raja. Jadi santabi, ia goar ni natuatua on di CU Ciumar Siurupan Aek Raja, Murtioma Manalu, nomor buku anggota 829. Tanggal lahir manang umur, tanggal 3 Agustus 1968, manang marumur ma natuatua on 56 taon. Mulai masuk anggota tanggal 7 Januari 1996. Nama ahli waris pertama, Perri Sianturi. Simpanan. Manabung dope natuatua terakhir tanggal 29 November 2024. Saldo simpanan saham 7.405.300 rupiah. Sibuhar manang simpanan bunga harian 60.200. Pinjaman. Pinjaman direalisasi tanggal 9 Februari 2024. Besar pinjaman 35 juta. Tanggal aksum terakhir, tanggal 29 November 2024. Sisa pinjaman marsisa dope 24.286.000. Alai ndang na martunggu hami amang da. Jadi asa molo hita diasuransihon do hita. Jadi asa tor tibu annon direalisasi hepeng ni natuatua on i ma nangkin i si 7.405.000, ditamba ma annon santunan, tor hatop ma annon taberkasi. Pertama ma i KTP dohot KK, baru surat keterangan meninggal sian kepala desa annon. Alai molo surat keterangan meninggal i annon, loas ma Ciunta annon mambahen i, holan patandatanganhon ma annon tu kepala desa, baru pengurus lingkunganta ma annon na berupaya asa tor hatop annon sahat tu Ciunta. Jadi songon i ma ulala sipasahaton nami di bagasan tingki on. Pasahaton ma. Jadi mauliate ma tutu, ala nunga pas hami saotik, asa tintin ma na tinopa, golang-golang pangarahutna, otik so sadia sesuai dengan anggaran ni Ciunta na hupasahat hami bagasan tingki on, ba tu dengganna ma annon pangkeonmu di pudian ni natuatua on. Ba boti ma, mauliate ma di hamu saluhutna. Mauliate ma di hamuna pengurus, me mandok mauliate godang do di haroromuna di bagasan tingki on. I ma di partuaon ni natuatuanta di bagasan tingki on sebagai anggota CU Marsiurupan Aek Raja. Di saluhutna i, sai anggiat ma dipasupasu Tuhanta CU Marsiurupan Aek Raja lam tu majuna tu angka ari na mangihut on. Songon dia angka aturan dohot anggaran na adong di Ciunta, sai Tuhanta ma na patulushon i sude, asa sonang sariuruan sude hita pengurus dohot angka anggota CU Aek Raja. Jadi suang songon i nang dohonon nami tu hamu angka amang, ala mardalan dope acara on annon selanjutna di parsarimatuaon ni natuatua nami on, asa rap rade ma hita paihutihuthonsa sampe tu na sidung annon. Songon i ma sidohonon nami tu hamuna CU Aek Raja. Ala nunga dapot be tingki parmanganon angka amang, asa marsipanganon hita, mauliate ma di hamuna, boti ma. Di hami berlanjut dope acara dope muse. Panggoit hamu angka piring on na di jolo on, asa talanjuthon acaranta. Udah? Udah. Jadi, dison hami jongjong sian dongan ni Bapak Simarinda, na adong hubaen hami partungkoan di ulaon las ni roha nang arsak ni roha pe. Jala sidohononnami, di dos ni rohanami adong do songon anggaran sipasahatonnami annon, tung so sadia pe i sian dos ni roha di. Alai tangiangnami di hamuna amangborunami Bapak Simarinda dohot namborunami, di parsarimatuaonna ibotonami on, tung anggiat ma dilehon Tuhan di hamuna pasupasu na godang i, mambahen rohamuna asa gabe sonang. Secara khusus di hamu angka na marhahamaranggi, tu horasna, tu gabena ma hamuna saluhutna Sitoga Simatupang. Ala tangkas dibereng hami hamu marsipaolooloan. Jadi songon i do di hamu namboru umak Marinda. Manang tung songon dia pe annon na boi tarpasahatnami, hami sian partungkoan, asa horas ma hamu na manjalo, horas ma hami na patupahon. Boti ma hata sian partungkoan, boti ma. Nah, dison ala tangkas do nuaeng angka bapak niba, amangborunami, hupasahat hami ma hata on tu di hita. I do dengganna masipasangapan hita, i ma di na laho pasahathon hata na uli, hata na denggan di partuaon ni inanta na taholongi on. Jadi sian hami tim JPDN, sabotulna nian na so adong dope pembubaran, angka sai be pemilu be. Alai atik pe i, ala termasuk do dohot lae niba termasuk tim, i ma tubu ni namboru on, marningot do iba di jasa dohot di pamingkirion di bagasan tingki on, i ma di partuaon ni namboru on. Nian husungkun hami do ketua, dipasahat do tu kandidat. Alai ala kebetulan ala godang ni urusan, ba dipasahat ma tu hami tim na adong di desanta on. Jadi lae dohot hamu ito, songon i ma roha, songon na didok ni angka dongan nangkaningan, pambahen ni Tuhan, nang pe ditahi jolma rohana do na saut, anggo hita nian manamiangkon dohot mangido tu Amanta Debata, ingkon pengpeng saur matua do on namboru on anggo di rohanta. Alai ndang sangkapmu sangkaphu do, inna Tuhan i. Jadi laengku, hami nuaeng holan na laho pangampuhon ma hami tu hamuna. Mulai dung marujung ngolu on namboru on, songon ahu sandiri torus-torus do ro nian tuson. Jala hubereng pe angka dongan tong do songon i. Jadi sude do angka tetangga on marholong ni roha tu hamu laengku. Tung so piga pe hamu ison nuaeng marga Sianturi gabe godang do hamu. Jadi alani i be laengku, saluhutna angka pasu-pasu na pinasahat ni na marholong ni roha tu hamu na lumobi ma hulahulanta. Hami pe nangkaning martangi-tangian do hami mulai mamungka sahat tu na paujungkon nangkaning angka laho pasahathon hata na uli tu hamu. Anggiat ma antong tu joloan ni ari on, ampe parsambubuanmu tu atik rohamuna, saluhutna angka hata na uli, hata na denggan na pinasahat ni angka na marholong ni roha tu hamuna saluhutna, boti ma. Jadi tung songon i pe naeng hata sian hami di bagasan tingki on, adong do dison naeng pasahaton ni tim JTPDN, manang na songon dia pe on laengku, dohot hamu ito, las ma rohamu. Godang so sadia pe on, songon ganti ni ilu manetek dipasahat kandidatta tu hamuna, ba uli ma da roha ni laengku dohot itongku, ba boti ma da ito, dae. Jadi pasahat ma ketua. Lima. Nunga pasahat hami hata na uli hata na denggan tu hamu, sahat ma hamu saluhutna, horas jala gabe-gabe, ba boti ma. Emma tutu. Pasahat hami ma tu hamu. Mauliate. Mangampu hasuhuton, alana hita Torop do hita pinompar ni ompunta. Jadi didok rohangku nian unang holan sada mangampu. Patotahon angka hata na uli. Mangkatai ma hita di hamuna saluhutna na huparsangapi hami, raja ni dongan tubu, raja ni boru, lumobi ma nang raja ni hulahula nami, songon i nang angka aleale nami saluhutna. Di tangiang dohot pangidoanmuna na mamboan hami hasuhuton di tangiangmuna di siala partuaon ni inanami on, mansai mauliate situtu do nang dohonon nami. Sai anggiat ma dipasupasu Tuhanta, lumobi hamuna saluhutna, asa ditambai Tuhanta di hamu hahipason, ganjang ni umur, penggeng saur matua tu angka tingki na mangihut on. Sai anggiat ma lam ditambai Tuhanta di hita angka habisuhon dohot sada ni roha, lumobi ma nang di hita saluhutna na sisada hasuhuton, asa anggiat marlas ni roha hita tu angka ari na mangihut on. Saluhutna hata na uli hata na denggan na pinasahatmuna angka raja nami, sai anggiat ma manjangkon parbadanon, manjangkon ma nang partondion nami, sidok boti ma hami sian hasuhuton. Mauliate. Dipasahat rongan. Horas ma, horas ma jala gabe. Di ari na uli, di ari na denggan on, di ulaonta i ma di partuaon ni natuatua na tahaholongi on. Tung mardalan do ulaon on di bagasan las ni roha, ndang adong na hurang manang aha. Dos ni roha do ianggo tampukna. Jadi tarlumobi ma di hamuna saluhutna angka hulahula nami, aleale, nang angka sisolhot, angka raja nami, angka raja ni huta, raja pargonggon na manggonggon hami di huta on. Angka tulang raja nami di bagasan tingki on di na hubereng hami hamuna, tongtong do dohot hamu marlas ni roha. Alani ma di angka hata pasu, hata poda, hata panuturion, hata apul-apul na pinasahatmuna i angka raja nami, asa tuat ma i di abara ampe di parsambubuan, abing di abiangan nami, tarlumobi ma di pomparan ni inong nami on. Alani i huhamauliatehon hami ma saluhutna di pambahenanmuna i. Asa didok natuatua, harbangan ma i dalan tu huta, balatuk tangga tu jabu. Hata na uli, hata poda, hata pasu naung pinasahat ni sude angka hamuna hita na marsihaholongan, huampu hamu ma i martonga ni jabu. Gabe ma jala horas. Jadi suang songon i ma, hupasahat hami ma tu huria, ro ma hamu. Buku Ende nomor 535 ayat 1. Hamatean parhitean. Hamatean parhitean laho manopot Jesus i. Hamatean parhitean laho manopot Jesus i. Dohot ahu ingkon mamolus asa sahat ahu tusi. Dohot ahu ingkon mamolus asa sahat ahu tusi. Nang pe pinadaodao dompak hamatean i, lam jonok do hapengani langkangki tu ajalhi. Nang pe pinadaodao dompak hamatean i, lam jonok do hapengani. Jadi tu ajalhi. Pomparan ni Ompu Merindah boru Manalu on, dison ro do sian hurianta HKBP Huta Tinggi, na mandok turut berduka cita di parmonding ni sada ina sian tonga-tonga ni keluarga. Molo hami huria mandokkon, dohot do hurianta na merasa kehilangan, alani aha, moru ma sada bilang-bilang ni ruas ni huria ina sian tonga-tonganta. Di hamuna saluhutna keluarga, di pudian ni natuatua on, tarapul ma hamu. Pasahat hamu ma dirimuna tu Debata, asa Debata na mangapuli hamu saluhutna keluarga na tininggalhonna. Aha pe na sinangkapan ni rohamuna, sai tongtong ma dipatulus Tuhan di bagasan las ni roha dohot hahipason. Molo pe Tung songon dia na boi tarpasahat hami annon songon sosial ni hurianta di apala tingki on. Ba las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Otik inna sipir ni tondi, godang sibutongbutong. Otik so sadia pe na boi tarpasahat ni hurianta, godang ma di hamu pinasuna. Sidok boti ma hami mardongan mauliate. Niuduti ma muse sian punguan Uik Dua. Loloan na saur matua. Dison di hamuna keluarga besar, pomparan ni Ompu Merinda, ro do hami sian punguan ni Uik Dua, ala dohot do dainang on parkoor dohot do on parpunguan di punguan ni Uik Dua. Sialani ma di hamuna sekeluarga, tarlumobi berenami bapak ni si Merinda dohot si Lastri, tongtong gomos hamu martangiang tu Tuhan i, asa dilehon Tuhan di hamu hahipason dohot gogo tibu tarapul rohamuna. Nian molo binereng do pangurusmuna di omakmuna on, tu dolok tu toruan diboan hamuna do semampumuna. I do na nidokkonna amang, jolma do marsangkap, alai Jahowa do na patuatua langkana. On ma huroha na terbaik di ompung si Merinda on dipingkiri Tuhan. Sialani ma amang, gomos hita martangiang tu Tuhan i, tarlumobi ho Pak Inda. Tongtong ho didongani Tuhan, dipargogoi Tuhan, nang borunami pe, amak ni si Merinda, suang songon i berenami si Lastri, tongtong Tuhan na mandongani ho inang, nang pe di tano parserahan ho na manuntut ilmu. Sialani ma tibu ma tarapul rohamuna, dison huboan hami do amak ni Merinda dohot ho amang, i ma parbue pir. Ganti ni manetek sian hami sektor 2. Tung songon on pe nuaeng na boi na huboan hami, las ma roha ni badanmu, lobi las ma nang roha ni tondimuna. Dison ende parpudi, tonggo patubegehononnami amang, i ma na ende parpudi, ala i do na paling na di roha ni ompung si Merinda on, koor na sada-sada i. Tongtong i ma hupabegehon hami di tingki on. Mauliate ma di hita, mauliate ma nang di Tuhanta. Alai tung do di jolma ingkon mate. Nasa jolma ingkon mate, ingkon mago sibuki. Nasa jolma ingkon mate, ingkon mago sibuki. Na mangolu ingkon mate asa tung denggan muse. Na mangolu ingkon mate, asa tung denggan muse. Daging on do gabe bangke, jala ingkon do malangke. Daging on do gabe bangke, jala ingkon do malangke. Asa sogot bangkit i tu hasangaponna i. Asa sogot bangkit i tu hasangaponna i. Ama, dohot goar ni Anakna, Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Ahu do haheheon dohot hangoluan, ninna Tuhan Jesus. Na mangolu do ganup na porsea di Ahu, atik pe mate ibana. Jala ndang mate be ibana ro di saleleng ni lelengna. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, nunga dilehon Ho Anakmu Tuhan Jesus Kristus tu hamatean ala ni dosanami. Jala dipangolu Ho do Ibana asa dapotan hatigoran dohot hangoluan hami. Asi ma roham di hami, sai ajari jala apuli ma hami, asa unang mandele hami ala naung dijou Ho dongannami on. Patogu ma haporseaonnami, jala pabenget ma rohanami mangkirim di hangoluan sogot, asa unang mangandungi hami songon na so tumanda Ho na so marpangkirimon i. Sai taiti ma rohanami tu Ho, ai Ho do sipangabul, jala Ho do haposannami, na marsigantung tu Ho do hami sahat ro di hasusuda ni borhatnami. Amen. Hata ni Debata di hita laho mangapuli rohanta, sian Rom 14 ayat 8, songon on ma didok. Ai ia mangolu pe hita, mangolu di Tuhan i do. Jala mate hita, mate di Tuhan i do. Asa mangolu manang mate pe hita, tong do di Tuhan i hita. Disi ma sahatna. Di hita saluhutna na hinaholongan ni Tuhanta, tongtong do hita mandok mauliate tu Debata. Ala marhite hata ni Tuhanta on dipaingot hita, di tingki mangolu hita, nampuna ni Debata do hita. Jala nang pe naung marujung ngolu hita, tong do hita nampuna ni Tuhan. Mangolu manang mate pe hita, tong do di Tuhan i hita, tong do hita nampuna ni Tuhan. Siala ni i ndang adong boi satongkinan i. Ingkon tongtong do marpangkirimon na mangolu hamu, naung sahat do inang on tu inganan na pinarade ni Debata. Asa margogo hamu, asa tongtong marpangkirimon na mangolu, manatap tu jolo. Alani i tongtong do sada tangiang hita, sai jumpang las ni roha ma tutu hamu tu joloan ni ari on, singkat ni arsak ni roha ma sadari on. Sai Tuhanta ma mandongani mangaramoti hamu, sai margogo ma hamu. Alani i tapataru ma inang on tu inganan pasatongkinan di bagasan pos ni rohanta, di bagasan haporseaon na sintong i, na mulak tu Debata do ibana. Disi do ibana rap dohot Debata. Tong margogo ma keluarga, tibu ma tarapul marhite hata ni Tuhanta. Amen. Loas ahu asa laho tu Jesus suhut na dao. Loas ahu asa laho tu Jesus suhut na dao. Ai malungun do rohangku mandapothon Debatangku, asa dilambungna ahu, asa dilambungna ahu. Ai malungun do rohangku mandapothon Debatangku, asa dilambungna ahu, asa dilambungna ahu. Diramoti Tuhan Debata ma ho laho ruar dohot laho bongot olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Da tutup ma, laos marende hita. Holong do roha, holong do roha ni Debatangku, holong rohana tongtong di ahu. Holong do roha di Debata. Ai dipatupa do haluaon, haluaonmu marhitehite Jesus Anakna i. Ai dipatupa do haluaon marhite Jesus Anakna i. Peak do ahu di hamatean dibaen sibolis tanganmu. Di Dolok Adung, silang ni Tuhan i, sab muda, sab jujur do i. Jesus mate disi, asa malum dibahen sude angka godok roha i. Dibaen i tung holong rohangki. Mida silang di Golgata i. Hupasolhot diringku tusi. Dompak surgo pardalananki. Aso ceketmu. Nenget. Nenget. Ulur, ulur, ulur. Unang ma modom ho na martua i, na maradian sian ulaon i. Sonang ma modom ho na martua i, na maradian sian ulaon i. Na niulamu di hajolmaon, jala na mangihuthon tu surgo. Ale murtio ma Manalu, sian tano do par na dagingmu, mulak ma i gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho, dohot Tuhan Jesus Kristus na paluahon ho sian dosa, dohot Tondi Parbadia na manjou ho tu hangoluan na so ra suda, i ma mangaramoti orbuk ni bangkem, paima ro ari parpudi. Amen. Martua do angka na mate marhitehite Tuhan i, olat ni on olo ni na tondi i, asa maradian nasida sian angka ulaonna, ai na mangihut do nasida tu angka na niula nasida. Amen. Mai pinasahat ma tingki tu keluarga, laho mandabu tano. pamatangkon sian tanoman on. Muse pamatangkon sian tanoman on. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku, haleluya, haleluya. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku. Haleluya, haleluya. Amanami na di banua ginjang, Ho do Debata nampuna hami ro di sude ngolunami. Sai lehon ma hira siroha di hami, asa marlas ni roha hami paimahon Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sahat tu tanganmu ma tondinami dohot dagingnami, asa unang lilu hami di ujung ni ajalnami. Sai lehon tondimi manogunogu hami, asa diramoti hami, molo hubolus hami rura ni linggoman ni hamatean i. Asi ma roham, sai pamasuk ma hami sogot tu hasonangan na sun denggan i. Amen. Rap ma hita mandok di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on uhum ni siap ari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagabeon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hami. Denggan. Amen. Amen.